Phrüshü zo cie le menuo zo di, no süko pete le pie nko phituo. Khrüthemvüko chüpie tei meluo gei, meyie meluo zo chü. Praise the Lord, hallelujah. Puotei kevi kezha kemeyie hau la, kethezie thetse theru pete se di u rhakelie Niepuu Jisu Khrista tsüya. Siro Jisu Khrista za nu mu u Junior CYE krotho za nu, tsiedo Junior CYE kesekeshü tsali kehou hanu vor bakelie pete kenei se di kelushü mu zelieya we. Uko kehou tei bate sikecü la kehou mhathoko sede voketa chütuo. Kehouchie pete dzie nu baketa la a kehouchie pete phrü motatuo derei, uko kehou sede mhathochieko phrüpie kezashü di, keze di kehou mhathochie kekreiko nu vokecü chütuo. Tsiedo uko tsakie chüshüketuo nie, Eli Jesebinuo Kire mu Eno Kevilhoulie Kelio, kehou kese a Eno Kevinguzhü Kire Niepuu za nu kehou seshütuo. Diekepu Eno Kethosetuo Sachü, uko church secretary, baza kese Eno Vikuonyü Belho, tsali krüta Eno Mengubizo Suokhrie. A hakinu cie uko ketholeshü puo phrüpie se di uko chatha chülie di keze di kecha nu vokecü süsü chütuo. Isaia 59:1 mu 2 nu nguliekecü, Hare, Jihova dzie jüta di mia kelalie kenjüta mo, morei puo nie rüvü di mia pfhe si moketa chü mo. Derei nie kejo kemuko thuo, nie mu nie Kepenuopfü donu tsakha puo chüte. Mu nie kephouma bu nie geinu puo zie yawa di, puo bu nie pfhe si mote. Niepuu za nu pete sie thalie di, therie nu u kejo kemuko phrapie Niepuu mhodzü nu shüwa, diebo phrülie kesuo mese chükecü chütuo ho, keze Jihova chüke, Niepuu za nu thazolie. Uko kehouchie nu chükeshü kemhie di, ketshe tsali khu 118 hauha kelipie Niepuu tshelietuo, uko baza keseu mu tsali krütau bu shie puotei selietuo. Ciliro, uko sede kecha khapie se di, Enoli Kehoukhrie Kelio, chairperson thenuko krotho, cie puoteiu khapie puo tsüshüya. Jihova tshewe, puotei kevi hau la. Jisu Khrista u rhakelieu, u kelakelieu za nu, kenei se di kekhrie kepelemiako ler di, Niepuu kerüsuo thie tsali kehou hau nu, kehou tuo di ler keba peteko kelushüyawe. Uko peteko keze Jihova tshelie di, a bu uko mhatho chü voketuoko la, Niepuu ki a mezhie melolietuo khe. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Haleluya, haleluya. Kekhrie n chükepfü kemesa Niepuu Jisu Khrista. A Puo, a Jihova, n kekhrie rüdi kemo, dzütayakemo, ba seyakezha, o thejako pie hieko tsü di, no tsiedo rei n kekhrie süsü bu hieko mia puopuo kecü tesü ze ler di, n kemesa chü nu, n kerüsuo chü nu shükelieko la, kethezie pie n tsüyawe. Niepuu, no hieko ngumezhie di, ler hieko donu balie di, hieko mhatho chü voketuo peteko nu no, hieko mhodzü rie di, hieko chathashü, hieko khruohishücie. Niepuu, a Jihova, tsiedo thie hie nuonuoko, no thie hie kehou nu hie nuonuo hakoha bu, o n siedze kevimia chü, mu u nei shie, u sürhei shie di, no thedo kevi mhasi mhale pie uko tsü di, uko bu thie program kezha hau ha rei ralie mu no cha khrükeshü la, kidepuorei nuonuoko, junior siko, kelhou mu uko mhathoko la rei n pezie si. Niepuu, uko tsiedo n rüsuo mhathoko chütuo, n lietho chütuo di vor di, Niepuu, uko kese do dzüpfü di vor n mhodzü nu baliete. Niepuu, hakoha la rei n pezielie, no theja kesa khapie peteko rei tsüshücie. Tsiedo n nuo n kituo, sier di n kehou n nuonuoko ta ze di n mhodzü nu vor tha. No japie kehou sekethau n nuo n kituo rei tsü di, Niepuu kethepfu ruopfü kekuo, n kemesa ruopfü kekuo pie puo kechu chüshü di, puo bu medo kemhie tuo di, n nuonuoko ta ze di n ki vorkelie theja rei khapie puo tsü sashücie. Niepuu Jisu, tsiedo n nuonuoko, baza se keba n nuo n kituo shierei, tsiu nuo tsiedo tsali krüta chükethau zo shierei, u kelhou u lietho la kethezie pie n tsüyalie. No u se di, mhanya kevi puo chü di, u bu Niepuu, thenu kenei, thenu kemvüko se di, n lie chü pezha sa volieketuo theja khashü, n kekuo pie u chü kethepfushü, u chü pekuoshü, n kemesa ruopfü kekuo pie u kechu chüshücie. Niepuu a Jihova, tsiedo n nuonuoko, vor di n mhodzü nu n lietho kekreikecü chütuo ketha, ketho die phrüshüketuopfü shierei, no n kemesa ruopfü kekuo pie u kechu chüshü di, u bu n die ketho kerhei dieko pie se di, hei Niepuu n lie chüshü, phrüpie n nuonuoko kieshü, rünyükelie peteko bu kerhei die süsü lielie di, u ruopfü va chükelie kekuo kesa theja kesa rei khashücie. Kekhrie Niepuu, thie Niepuu n nuo n kituo, n ketho kerhei die pie, n nuonuoko va chüshü, n kuonuoko va chüshütuo di, puo do dzü pfü vor ba, Niepuu, puo me puo tie nunu haphra kepar peteko bu, hi Niepuu Jisu, ketho kerhei die, kemesa die süsü pie, n nuonuoko va chüshülieketuo, no n kekuo kesa, ketho mhasi, ruopfü mhasi kesu kereko pie puo kechu chüshücie. N die die rübei mo, ketho kerhei die puo kekuo kenyi die. Hakoha rünyükelie peteko bu tsiedo, u ruopfü chü perheikelie, rünuo la n phi nu vorlieketuo la, mu n dielie kevi hakoha zapu chükeshü ki, hakoha bu tekijü kevi nu cü di, Niepuu tsüshie rei puo si kevi, vükelie chülieketuo la, no japie n nuo n kituo rei tsü mu, puo khruohishü kerünyü peteko rei chü pekuoshücie. Niepuu Jisu, hieko n die nu sikelie kemhie di, hieko bu ketho tsali, ruopfü tsaliko chüpie, n zapu chüketuo medo di, no hieko pfheko rei khakeshü la n pezielie, no hieko nuonuoko pfheko lielie di, rei sha la la la, rei si to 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 to. Niepuu, uko me uko tie nunu haphra kepar peteko bu, ketho kerhei, n kemesa tsali, ruopfü tsaliko chüpie, Niepuu n nuonuoko mhodzü nu n rüsuotuo keler peteko mhodzü nu n zapu chüshü di, hakoha n zapu chükeshü peteko bu, puo re kethengu puo chü di mhodzü nu leliekeshü chüliekevi, no theja kesa kekuo kesa khapie se di tsiedo, n nuonuoko, n ketse tsali chütuo di, Niepuu uko puotei kecha, Niepuu n kemesa tsali hakoha dodzü se vorte. Tsiedo n zapu zayieu nu, uko bu n zapu tsali hakoha chüshü di, a kemhie vo khrüva vuo pfütuoketako rei tesüze n ki vorliecie. Niepuu Jisu, a Jihova, chümu nyütuoketako bu rei, thenu pie mesituoketa, thenu luolie motuoketako bu rei, tsiedo n kemiatho tsali, n kemesa tsali hakoha rünyükelie geinu, thenu kemene, kenei ngukelie, kesürho ngukelie theja khapie se di, tsüshü n nuonuoko pfheko lielie di, mia kra tsali nu shierei, mia tse tsali, ketse tsali kekreikecü chüketuo peteko mho gei, theja kesa, kekuo kesa khashücie, a Niepuu Jisu. He, kemesa Niepuu, tsiedo hieko rüsuo mhatho kekreikecü chüpie mhodzü nu shütuo di vor ba, Niepuu a Jihova, puketuo, chüketuo, chülie n zapu chüketuo, tsiu khashüketuoko shierei bu, Niepuu tsiedo, n za nu mha kevi chüshü di, no nunu rüchüshü di, n zapu zayieu pie sishülieketuo theja rei khapie, tsiedo keler peteko rei rüchüshücie. He Niepuu Jisu, no n die nu pukeshü kemhie di, no hieko chatha situolietuo sishükecü la n pezielie a Jihova. Hieko thechü keso puo nu lhoutuota zorei, no tsiedo n kerhei dzülu bu, hieko peteko ki vorkelieu chüliecie. Niepuu, hieko ruopfü ki zatie tse tatuota zo shierei, no hieko ruopfü ruko rei chü kemeti la pie hieko tsüshücie. Sidi tsiedo n rüsuotuo kevor peteko bu kerhei dzüluo ngukelie, thejau bu peteko geinu kru rüluo parkelieu chüliecie. Niepuu a Jihova, tsiedo nuonuoko, oh, hallelujah, Niepuu, no khakeshü kishükinyiko rei kete kengu se vor di mhodzü nu shütuo kethako, japie nuonuo, oh, kehouluoko rei tsüshücie. Niepuu, mhaku la chashüketuo peteko rei no theja khashü. Sidi tsiedo hieko rüsuo chüpie mhodzü nu keshü peteko bu mhodzü nu lelie keshü chüliecie. A Niepuu, no n die nu hieko ki pushü, hieko bu n kieshücie no sishü. Siro no hieko pfhekhoshütuo mu hieko bu, Niepuu, no pekhriepie ketuo mha kezhako pie hieko ki pushütuo sikeshü kemhie di, no tsiedo Niepuu a Jihova hieko ruopfü chü perheishü. Niepuu Jisu, no thie kemesa ruopfü kekuo, no pie hieko khruohishüyakezha hieko chatha kesa lashü di, hieko bu Niepuu n kinu mha kesa puo silie, tsiu Niepuu n kinu theja kesa ngu phrelieketuo la, no hieko kehou therie nu thela ketso hieko khruohishü. Niepuu, nuonie thie cakie chüshüketuo nie bu nu zo shierei, unie pfheko gei, unie diepu peteko nu, Niepuu, meliekeshü peteko nu n ruopfü bu kechu chüpfü di, nuonuoko talieketuo theja rei khapie unie tsüshü mu, hieko mhatho therie nu thela ketso, no hieko khruohishü di, tsiedo peteko bu n kinu theja ngulie, ketho mu ruopfü nunu n rüsuokelie theja khapie peteko tsüshütacie di, Jisu hieko rhakelieu za se di a Puo a Jihova n ki hieko mezhie melou di kekhro theja cha bi shüte we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Uko zhopfü pezie we, puo kecha kepele se di, uko kehou mhathochie kekreiko chükiketa chütuo. Tsie kethodie kephrü khapie se di, Eli Neilatuonuo Pienyü pelepie ba, puoteiu khapie puo tsüshüya. Jihova tshe we, puotei kevi hau la. A tsiedo kethodie phrüpie kezashüketuo liro, Kolosiko thuthe 3 khusokhu 15 nunu 17. Kolosiko thuthe 3 khusokhu 15 nunu 17. Puo tsügei tsayieu, Khrista nu kelhou kesa. Tsiu Khrista khakeshü nuneu bu nie nu dilie, nie bu mo puo chü balieketuo la nie kepie sünu shükelie zo. Siro, Ukepenuopfü thezie ba zolie. Khrista dieu bu nie nu kechu chülie. Mhasi pete se nie huoniehuo tarho mu petha ba zolie. Ketshe tsali, kerüsuo tsali, tsiu ruopfü tsaliko chü, mu nie nunu Ukepenuopfü tshe di cheli tuo zolie. Sizomonyü, nie die nu rei, nie mhathoko nu rei, nie mha kehoupuo chü rei, Niepuu Jisu za nu chü di Ukepenuopfü u Puou thezie tuo zolie. Diebo va puo sa phrüshütuo. Khrista dieu bu nie nu kechu chülie, mhasi pete se nie huoniehuo tarho mu petha ba zolie. Ketshe tsali, kerüsuo tsali, tsiu ruopfü tsali chü mu nie nunu Ukepenuopfü tshe di cheli tuo zolie. Jihova tshe, Niepuu japie puo die phrükelie pete mho chüshükelieu chülie thenyü. Jihova tshe we, Niepuu bu japie se di phrükeshü kerünyü pete tsüshü thenyü. Tsie, uko zapu kenie bu ketherü di share puotei sekelie chütuo. Kerieu liro opening choir junior C ko kinu rünyülietuo. Süsie uko kelikewa sie uko die kepu tei süsü pebalietuo, tsiedo uko pethashüketuo, ketho se tuo sa chü church secretary, tsie puoteiu khapie uko tsüshüya. Uko puoteiu sekelie sie tsa kenie bu tsaliko takeshü süsü chütuo. Nie ketshe tsali, ketho tsali, mu kemesa tsali chü huoniehuo rüchülie. Nie nunu ketho tsaliko mu ketshe tsaliko keli di, Niepuu tshe tuo zhülie. Efesako 5:19. Teiso vi we. Uko pete rha mo kelakelie Jisu Khrista za nu kenei se di, tsiedo kepelemia lukeaki nu vor di, Niepuu rüsuo keba, Niepuu zapu chü keba peteko kelushü we. Uko die nu leketa mhodzü, u nuonuoko, u siezemiako pezie ho ikecü, sü pushü moro rünyü mote. Uko advisory pushü, uko tei, uko za kekra va di, tsali kere kekra dozü se vor di tsiedo Niepuu zapu chütha. U kehou krütamiako peteko sünu rei, nieko pezie ho ikecü sü se di, nieko petsoshüya. Nieko ütsali geinu, kerünyümiako bu rünyü di theja ngukelie, süha tsa pu. Tsa kenieu tse mia puopuo kecü bu rei, Niepuu za nu puothuo chüliekeviu nu, mha kevi chüshü di, theja nguliekevi, cha khrüpie kehou tsükeshü la, nieko peteko pezie, Niepuu bu japie, krotho tsüphrü peteko rei tsüshü, mu nieko zapu, süla sa voketuo peteko nu, nieko se di mha kezha chüshü thinyü. Jihova tshe we, uko tsiedo, uko diebo chükeshü, Kolosiko thuthe 3 khusokhu 16 pie uko diebo chüshü. Hanunu keze di, mhatsa puo keze rükra kesashükecü sü chütuo. Kijü nu seyie kekreikecü kekra keba pete rei, ütsali ha seyieu nu, puo culture nu, puo zho nu kepechü kepekrokecüko nu, meyie sekecü, seyie pete rei sikecü chüya. Sükemhie di uko rei, ütsali ha, uko la meyie se mu uko la, Niepuu mhaphruo kevi puo, theja kevi puo kecü, uko rei süsü si. Ibrimia rei seyie kekreimia kemhie di uko culture nu, ütsali hauha uko la meyie phi vorkecü, meyie sekecü, uko dze meho kevo nu sikecü ngulie. U kenei teiki rei ütsali se di keliyakecü, terhü nu vo di kuokelie teiu nu shierei, tsali chü di u nei bayakecü. Morei thekhro thenyi teiko nu, kisükiya teiko nu, tsaliu pie kemeyie phi vorkecü, uko sikecü ngulie. Ketholeshü Keweu nu meho vo ro, kedimiako, uthuo u tsali kro puo pesepie bayakecü, choir puo bu tsali kechü kro puo bu, tsali chüpie u kiekecü, u nou chü pemvükecü, nu thu peluokecü, u süva perhei lakecü, tsali kro uthuo, puo thuo puo choir morei puo singer kro puo pethopie bayakecü, uko Ketholeshü Kewe nunu sikecü ngulie. Tekuo kepfheyo zo shierei, nha terha nu tekuo pfhe tuokecü ki rei, puo luo khu di, sü pie puo dzüva pezie, süla puo nei mu Niepuu tshetuokecü, uko Ketholeshü nunu sikecü ngulie. Khriesamiako vo di, kharuko nu balie di, ütsali chü di, kezeu nei bayakecü, Ketholeshü nunu ngulie. Sürübei zo kemo, thethe nu vü zo shierei, mha kesuo tsatie chau nu zo shierei, thethe nu vü zo shierei, puo mia kecilieketuo la, ütsali chü di, süsi bayakecü, uko Ketholeshü nunu ngulie. Mathi thuthe 9 khusokhu 23 nu nguliekecü, kesuo kesie teiki zo shierei, thedzü kezi teiu nu, nousuo teiu nu rei, ütsali kechümia zha khrü ze vo di, u bu ütsali rei chü, thekrü kechümia zha khrü ze vo di, süko bu thekrü chükecü, uko Ketholeshü Kesau nu teiu nu rei, sikecü ngulie. Sikecü la, uko culture nu, uko kelhou nu keze di kepechü kepekro di lhoukecü tei hanu ha, mia puo kikru nu kesuo kesie puo, thedzü kezi puo lerta shierei, ütsali chükezha, luo khuekezhako zha khrü, mu thekrü chüliekezhamia zha khrü ze vor di, u bu nu kesie funeral teiu nu thekrü rei chü, ütsali rei chükecü, süwe uko zho puo kemhieketa, uko custom mu chü partakecü, uko sikecü ngulie. Mu sikecü la, mia nupfunuo kejüthou zo shierei, mha kejüthou zo shierei, puo kimia siaketa ki, kecatho nu rei luo kekhu kenie, mu thenupfümia thekrü chükezhamiapfü puo, zha khrüpie, puo kimia kesekecü funeral teiu nu, puo kimia, meza, se teiu nu, sümia kenie, luo kekhu kenie mu, thekrü kechümiapfü puo zha khrülieketuo, siezanuomia morei u themiakoe sü me puo gei sü merüyakecü, uko sikecü ngulie. Mu sükemhie di, ütsali hauha puotei pete nu sekecü, vie puo kecü, uko sikecü ngulie. Khristanmia keriemiako, tsiedo uko lesson nu, uko diebo nu, ngukelie kemhie di, Paul we uko ki pushükecü, Khrista die bu nie nu kechu chülie uko sikecü ngulie. Jihovae theja kekreikecü, mha kekreikecü kekrapie themia tsüshü. Mu süko donu mha u keneitho, mha kevitho puo, süu tsalikecü, uko sikecü ngulie. Tsali khu 40, khusokhu 3-u nu, tsiu puoe tsali kesa puo pie a tie nu shüshü, idi pushü. Sü Ukepenuopfü tsheketuo la, mu sü mia bu sü rünyü di Jihova pelelieketuo la, puo preilieketuo la, tsali kesa puo pie a tie nu shüshü di tsali thukeshü we sü pushü. Tsali hauha Jihova thuo khapie u tsükeshü vie puo. Themia thuo chükelie vie mo, man-made. Themia thuo chükelie, pfhükelie vie mo derei sietsenu Jihova thuo khapie themia tsükeshü mha kevitho puo kecü. Sikecü la u bu nu, tsali geinu Ukepenuopfü tshe, tsali geinu puo za pu rei chülie, tsali geinu mia nu rei chükedilie, tsali geinu huoniehuo nu thupelie huoniehuo khrüliekevi, Jihovae mhaphruo kevi, mha kevi puo pie u themia tsüshükecü, uko sikecü ngulie. Mu sikecü la Khristanmia, uko kepelemia tsaliko zokecü we, u nu u chü di sünu keli parya. Jisu Khrista u kekhrie, Ukepenuopfü kekhrie, puo theja keviko la, kelakelie pie u tsükeshüko la, u khruohishükezhako la, puo mhatho kezhako u ngoko la, sükoe u nu kechü chüpfü ba di, u melou nunu sü cuzie kepar nu, tsali geinu partaya, thepfhe kesa chü partaya, uko Khristanmia zokecü. Mu sikecü la, u melou nu chü baliro, u nu kechü Jihova ketseikevi, Jihova kekhrie, Jihova thejako, puo ngukemezhie sü, u melou chülieta ro, sü u tsaliu rei chü parlieya. Mu u tsaliu chü parkecü nu, mia la theja chüliekecü, mia bu rünyü di, mia neiliekecü, mia bu sü geinu, mia nu kediliekecü, uko sikecü chülieya. Khinhie uko diebo phrüshü. Hanu mhatsa kenie kedu di ta zhükecü uko sikecü ngulie. Uko diebo nu tsa puo ze Khrista dieu bu nie nu kechü chülie, mhasi pete se nie huoniehuo tarho mu petha ba zolie. Tsa kerieu. Tsa kenieu ze ketshe tsali, ketho tsali mu kemesa tsaliko chü di, chü mu nie nunu Ukepenuopfü tshe di chielietuo zolie. Jihova dieu mu ketshe tsali, tsali, sü mhatsa kenie bakecü uko sikecü ngulie. Keriekitho leshü nu, uko Keriekitho thuthe 4 nu nguliekecü, khusokhu Keriekitho thuthe 4 khusokhu 21 ki nguliekecü, sietsenunu dieu, Jihova dieu pie pethakecü mu tsaliu kepero tuoketa thakie puo uko haki nu keze di mehoshünyü. Keriekitho thuthe 4 khusokhu 20 mu 21 nu, vo di Adam nuou Kain, nuou Kain geinu keyiekecü, Ada geinu Jabal penuolie, puoe pfheki nu lhou di perinuo periyakezhako krüu chü. Siro puo siezeu za liro Jubal, puoe nyarübu mu luo seyakezhako, ükechümiako krüu idi pushü. Pastoral mu musical arts. Puonie relation, puonie keperokecü, kepenuokecü, kedu di takecü sü, sietsenunu Jihovae chüshükecü, tsiedo uko diebo nu Paul-e sü kekhro lashükecü kemhie tsü puo chüshükecü, uko sikecü ngulie. Jabal phichüu, Ada pfü nuo phichüu, Jabal-e kitsükirei khunuo periekecüko krüu süko puo idi Ketholeshü pushü. Jihova dieu se di puo kuonuoko va chükezha. Pastoral ministry. Dieu se di Jihova kuonuoko va chü thekekhruohikezha, sü se di kemedzüshünyü ba. Puo siezeu za Jubal, mu süe luoko khuekezha, nyarübu kekreikecüko se di, puo pfhe chü di, par sekecü mu tsali chükezhako puo morei süko krüu idi Ketholeshü pushü. Mu sikecü la sietsenunu, siezedzürie mia puoe kitsükireiko peri mu mia puoe nyarübuko tsaliko chükecü krüu chü phre di shie. Mu sükemhie di thie Khrista kehou nu rei mehoshü ro, Jihova dieu se di puo kuonuoko va chüshükezha, süe u pastormia lietho te. Jihova kituo kuo pfheu lietho puoe Jihova dieu se di puo kuonuoko va chüshü ba. Puo siezeu ministry we kikecü puo ga Jubal süe tsali chükezhako krüu. Mu süe Jihova khakeshü mhaphruo ütsalieko se di, Niepuu zapu chükecü, sünunu themia nu chü kedi zhükecü, uko sikecü ngulie. Mu sikecü la, Paul rei pukeshü kemhie di, Jihova dieu bu nie nu ba pevilie mu sü se di huoniehuo tarho huoniehuo petha ba zolie. Jihova khakeshü ketshe tsaliko, ketho tsali, ruopfü tsaliko chü di nieko huoniehuo nu chü pemvü mu, Niepuu thezie, Niepuu rüsuo, Niepuu tshe ba zolie. Idi tsiedo, uko diebo nu se di uko tarho lashü. Thiedzü teicie 118 teiki, Niepuu lietho chü pezha phikecü siezedzürie kenie, John mu Charles Wesley. Unie keze di Niepuu lietho chü pezha se, mu puonie lietho geinu, puonie zhapu geinu, themia kekra thenu kedikelie, uko unie dze nunu silieya. Mu unie dze thupieketuo, mu unie dze pukeshü, John mu Charles unie Niepuu lietho chü di, themia nu chü kedikelie, puonie Jihova dieu geinu, dieu se di, zhapu chüshü di, sünunu themia nu chü kedikelie, mia puo nu chü kedikelie metsi, unie ütsali geinu, mia 10 nu chü kedilieya shie. Ikecü unie dze thupietuo. Mu sikecü la, Jihova dieu mu ütsali we sü se tuoliekecü sie, u nunu u chü di parkecü sie, u tsali chü parkecü ki, sü gei themia nu chü kediliekecü, mha kezha chüliekecü, puo kekuo bakecü, uko hanunu rei ngulie. Teicie 116 teiki Martin Luther kecü puo, Niepuu lietho kezha chü, uko peteko rei puo dze si. Martin Luther puo kepetha dieko rei metithor puo kekuo nyithor süshi. Puo zhapu dieko rei, süko strong thorkecü, puo zhapu die rei, puo teaching rei, puo preaching rei, süe puo kekuo nyi se di, sü se di, puoe zhapu chü, mu puoe lietho chükecü, puo dze sikecü thupietuo. Derei süki rei puoe, puo kehou congregation mechü bu keze di tsali chükecü, congregational tsaliko, sü chükecü puo sü encourage chü seya shie. Puo sü themiako ha seya. Mu süsi di puo zhapu chü, puo kekuo nyi se di, puo zhapu dieu puo kekuo nyi se di zhapu chüya. Derei puoe mechü bu keze tsaliko chü di, Niepuu kechü tsaliko chü di, keze kro di chü di, Niepuu tshekecü sü themiako ha, mu themiako kechü di, themia bu sü chü seya puotei ki. Mu sikecü la puo dze nu ngukelie, sü geinu, keze di tsali chükecü geinu, themia nu chü kedikelie, mia convert chükelie, sü puo zhapu dieu ki rei krakuoliekecü, puo dze sikecü uko ngulie. Mu sikecü la thie, uko Niepuue mhaphruo kevi khapie uko tsü hauha, kelipie teikhrie nu shükewa sü mo di, Jihova kekhrieu, Jihova mhaphruo, Jihova ketsekevi puo thejako u nou kechü chükewa, puo mhatho kezhako leshü, süsi di, u nou kechü chü di sü bu, u nou chükecü nunu overflow chü par, sü bu cüzie par di, sü bu tsali nu par di, thiedzü Jihova se di mha kezha chü vorkecü kemhie di, mhachü lashükecü, mu süki rei zhakuo di, mhachüshükecü, sü merü mu sü u kecha we. Thiedzü Solomon, Jihova rüsuokiu chükelie ki, uko Siedze kenieu 5:12 nunu 14 ki, puoe kekhrü mhatho chüketuo teiki, Levitical choir mu orchestra puo petholie. Ütsali kro puo, bazanyako se di, ütsali reikecü, puoe sikecü puo petholiekecü, uko sikecü ngulie. Mu sü bu nu, ütsaliko chü kecüko khu, idi, uko Jihova rüsuoki kekhrü mhatho chütuo di, dojükelie ki, uko ütsali chükeshü ki, kimhu cü rei rüsuokiu chülietakecü. Jihova zapuzayieu cü rei kiu chülie. Jihova keso kezieu cü rei rüsuokiu chülieta di, sünu zievomiako rüsuokiu nu mhachütuo kethako rei, u mhatho chülie süketa. Jihova keso kezieu, Jihova zapuzayieu cü rei chüketa la, idi Ketholeshü pushükecü uko ngulie. Samuel 16:23 nu nguliekecü, kediu Saul-e kesuo ruopfü vor di puo kebilieketa ki, David-e puo harpu khushüya. Mu puo harpu khukeshü ki, kesuo ruopfü, kenya ruopfü puo geinu tuo lataya. Mu puo mecie la vortaya, idi pushü. Uko Mhakechüko 16:25 nu nguliekecü, Paul mu Sila unie, dieliekevi lietho la, Jihova lietho la mia unie tepie kedie chüwa, unie phi unie dzieko, thezhüro cie mia khiepie bawa, kikhapie unie bowa, kediki gateko pete khawa, rükhumia khapie puonie pfhe ba. Teizizha pete puonie Jihova ketshe tsali chü di, ze mo di ütsaliko chü ba ru, kikisü kemeriekecü vor, u dzie phapie keba, u phi phapie keba, rophako rüpreita, gateko, kikhako puothuo khrü bata ikecü, uko Ketholeshü Kesau nu rei sikecü ngulie. Uko program hau parkelie nunu, kecha liethomiako, teiso nhie, teizi teiso, khinhie lurei kecha chü vorzhü. U krütamiako, u krünuoko, puotei pete nu teiso nhie program hau la rei kecha chü vorzhü. Mu u krünuoko, nieko krünuoko, kemengu, mu kechau ze, tsiedo nieko tsali geinu, mha kezha chüketuo sü merü mu sü se di Niepuu ki u mezhie melo vorzhie. Süla tsiedo, nieko tei nieko zha, nieko kevitho se di, Niepuu la nu nieko dojü tsi pfü di, tsiedo vor di Niepuu zapu chütha. Tsiedo tsali geinu, Jihova zapu zayieu, Jihova keso kezieu bu, tsürei kerüsuokiu chülie thenyü. Jihova keso kezieu bu mia puopuo kecü kelhou, mia puopuo kecü kikru nu kechu chülie thenyü. Jihova bu tsiedo tsaliu geinu, kechükenyümiako rei chü kesorhoshü. Jihova bu tsaliko geinu tsiedo terhuo kesuoko rei huoshükecü. Terhuo kesuo bu u keci pesuo, mu terhuo kesuo bu u kebi zhütuokecüko rei huokewa, chü kesorhokewa, chü pevikelie kekuo khashü thenyü. Tsiedo tsali geinu, Jihova bu nu, kephouma die chü di, Satan die chü di, sü bu pha rüpfü di, parlie reketuoko, u tsau krielie vi, u zhorüli hurlie vi, u nu donu le hurlie vi, zu die chüketuoko, daru kesuo die chüketuoko, morei kechükenyü u chü mo gei, kechükenyü chü di, kemezhieketuoko, morei kemiako kemelhau thuo le pevi di, sü die chütuoketako, morei mia kevi ngu u ro di sü die chütuokecüko, sie siluko die chütuokecüko, mha kesuo neiko die chü di sü nunu parta nyü rei parlie re di, thezhüro puo kemhie di pha rüpfütuokecüko, tsiedo tsali kerünyü geinu, süko pete phrikelie, süko pete phri kerükelie chülie thenyü, hauha u kecha, u kemerü we, u kepele we, Niepuu bu japie peteko rei chükelie chülie thenyü, peteko zhie. Ketshe tsali, kerüsuo tsali, tsiu ruopfü tsaliko chü mu, nie nunu Ukepenuopfü tshe di chülietuo zolie. Kolosiko 3:16. Niepuu mhaphruo se u ketsü, tsali ha rei pie mhaphruo u kenei se puo chü, mu mhaphruo hau, phichü nhicu, thenu thepfu si kekrei mo di pie themia nuo phruoshü. Tsali geinu u ngo mhatho kekra chülieya, mu tsali ha puo kekuo kenei se puo. Thie Junior CYE krotho-u nu, tsüphrü 57 keze keperko di Niepuu zapu chüzhie, mu nko cie kesieso di uko kelishüketuo tsaliko rünyükelie chülietuo. Melimekuo ketuo ketsopfhü mezhie bu süko va phicie. Thekhie mu chütherü pejükewa teisozha kevi, kehoukeruo chüketuoko kemerü khapie tsücie. Noe kecha rünyüyakezha thashücie. Tsie Eli Medosanuo Khezhie kinu Matthew Evenko zokeshü tsali To Believe hau rünyülietuo. Tsali hau Eno Kethosetuo Sachü bu thuyie chüpie Tenyidie nu chüshü. Baza seshüketuo, Eli Seyiejanuo Khezhie piano, Eno Vituotso Khezhie violin. shürülieketa mhodzü, a Niepuu ki mhayo puo cha. A la zowe mha pete tsei, kecha hau mia kekreimia la. Thie teisozhau themia kekra rüli chükelie chü rei cü, chüterhü sünu kezekevi khashücie, nousuo mhi tsüko shüwayi. Thekhe mu chüterhü pecükewa teisozha kevi, kehoukewa chüketuoko kemerü khapie chücie, no kecha rünyüyakecü thashücie. U nousuo ketuoko nu shie, hie bu silieketuo chücie. Meli mekuo ketuo ketsopfüko mezhie, hie bu süko va phicie. Thekhe mu chüterhü pecükewa teisozha kevi, kehoukewa chüketuoko kemerü khapie chücie, no kecha rünyüyakecü thashücie. N kekhrie rhiumia bu hie ki ngulie thie nyü Niepuu. Teicie 1950 cie, Ira Stanphill-e I Know Who Holds Tomorrow, A sodu rüli siya mo, tsali hau zoshü. Ketholeshü nu rei u ki pukeshü, süla sodu dze le nie nu kemezhie hie, kekreilamonyü sodu thuo sodu rüli medolietuo isi. Eno Zelaneituo Kire mu Eno Kulashilie Kire ki mia kenie pfhe rünyülietuo. Baza se tsali rei shüketuo, Eno Nurhesetuo Kire guitar, Eno Rokokeduo Sote bass mu Eno Mezüvor Kire cajon. A sodu rüli si mo rei, hi zo di lhou vo zhü zo, a mia vie rei thepu nyü mo, sodu dze si moluo mu. A nu rei kemezhie nyü mo, Jisu a ki pu zhü zo, a süla puo ze tuo situo, puo a dze pete leya. Mha kekra a ki phir zorei, a süko letsolie lho, a siedze pete kesiu, a chatha ze vo zhütuo. A sodu rüli si mo rei, hi zo di lhou vo zhü zo, a mia vie rei thepu nyü mo, sodu dze si moluo mu, a nu rei kemezhie nyü mo, Jisu a A süko le tsolie lho, a siedze pete kesiu, a chatha se vo shütuo. A phicha meja parta zhie, süna cha nu voketuo. A pie rei meja parta zhie, kimhu rei rületa zhie. Vo süra nie ki thu situo, mhidzü rei krusalie lho, pfhe si ja keshü sietsa we, di mezhü ngu partaya. Mha kekra a ki phir zorei, a süko le tsolie lho, a siedze pete kesiu, a chatha se vo shütuo. Mha kekra a ki phir zorei, a süko le tsolie lho, a siedze pete kesiu, a chatha se vo shütuo. Church in the Wildwood, tsali hau William S. Pitts, ücü tsali kepethamia puo, teicie 1857 cie zoshü. Pitts-e tsadiu khrü rüve Bradford nu vokezhü tei puo nu Cedar River kepenuo ki, thechü puo raza zivi phikecü puo ngu. Puoe raza kezivi hau ngushü tse, puo mhingu ki, kehouki puo chüpie raza kezivi hayo nu keba le vorshü, mu puoe thechü hau nunu ta petse voketa sie zorei razau zivi rükra situota, mu süu geinu puo hüpie tsali hau zo se parkelie ngulie. Junior CYE thepfuko bu Church in the Wildwood tsali hau kekra die nunu kelishütuo. Baza se tsali rüshüketuo, Eno Nurhesetuo kire guitar mu Eno Zelanituo kire cajon. There's a church in the valley by the wildwood, no lovelier place in the land. No spot is so dear to my childhood as the little brown church in the valley. Oh, come, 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 come to the church in the wildwood. Oh, come to the church in the valley. No spot is so dear to my childhood. Yahweh, Hebrumia die nu puotsa Jihova morei Kepenuopfü isiya. Tsali hau Paula Stefanovich zokeshü tsali puo mu hau nu Jisu Khrista penuokelie nunu puo rheila siekelie ketso kelhou dze medzi di tsali hau zoshü. Tsie mia die pfhe puo, Eno Vilabizo Suokhrie, Eno Viphretuo Khezhie, Eno Mengubizo Suokhrie, Eno Roko Keduo Sote, uko kinu Yahweh tsali hau kekra die nunu rünyülietuo. Yahweh, Jisu penuo kijü nu vorzhie. Yahweh, Jisu dieliekevi se u ki vorzhie. Yahweh, Abraham Kepenuopfü themia rhei chüpfü cürzhie. Yahweh, Jisu krus geinu siashüte. Puo kesia penyüwa di rhei siate. Hosana, puo rhei ba. Yahweh, Jesus is coming in a manger, our Lord and Savior. Yahweh, Jesus is coming, born in Bethlehem, born in Bethlehem. Yahweh, Jesus is teaching in the temple, our Lord is teaching. Yahweh, Jesus is teaching, no one speaks like him, no one speaks like him. Hosanna, he comes in the form of a man, Jehovah the great God of Abraham. He lived just to die for our sin. Yahweh, for we sing, Yahweh. Jesus is praying in the garden. Our Lord is praying, Yahweh. Jesus is praying, let this pass from me. Let this pass from me. Yahweh, Jesus is dying on the cross there. Our Lord is dying. Yahweh, Jesus is dying, dying for our sin, dying for our sin. Yahweh, Jesus is buried in a rich man's tomb. He is buried. Yahweh, Jesus is buried, but he will not stay. No, he will not stay. Yahweh, Jesus is rising, our Lord is rising from the grave there, our Lord is rising. Yahweh, Jesus is rising, now he lives again, now he lives again. Hosanna, he comes in the form of a man, Jehovah the great God of Abraham. He lived just to die for our sin. Yahweh, he lives again. He rose from the grave. He lives again. He arose, he arose. Hallelujah, hallelujah. Pete rei ketse tsali keviko rünyü di Niepuu theja kezha ngulie baketa pele. Tsie uko mha kengu mu kepesikecü tei balietuo. Puoteiu khapie se di uko kehouluoko tsüshüya. Tsiedo uko kehouluo chüshükethako liro, Eno Kekrukhrie Suokhrie, Eno Vikeduonyü Zacu, Eno Vilhoubizo Kire, mu Engineer Niepuukhrietuo Kire. Uko kepesi vorkezhü kemhie di, mu uko program nu rei chükeshü kemhie, tsiedo uko mha kengukelieko se di, u kehou nu liethomiako mu kemezhieketuomia kro puo vaza mereketuo kele nunu mharhü nunu uko program hauha chüshü ze sikecü la, Niepuu bu nie mia puopuo kecü chüshü di, nie süsüta mo di, nie kevitho se di, Niepuu lieu nu mha kevi chüshü di, Niepuu theja kezha nguliecie kecü se di pete ki chüshüya. Deacon Eno Neivotuo Pienyü tsüshüya, puoteiu khapie puo tsüshüya. Program nu chükeshü kemhie di, uko keze kenoumhie lietuo mo, uko pete sünu mhangu hako se di, Niepuu thezie shütuo, keze Jihova tse shütuo ke. Jihova tse, Jihova tse, Jihova tse. Kerheiro pete chü mu rheikeshü, teikijü chükeshü, Niepuu Jihova, n kekhrie ngukemezhieko puo kela jü zolie. Niepuu, voketa teiko nu rei hieko rügu zhütuo, ka jütaliekevi, chü mu nyü zhüliekevi, chü sie shüliekevi pete nu rei no hieko rügu zhütuo di, tsiedo ha hieko ze la vor di hieko bu n kerüsuo ki nunu, rüsuo mhathoko chülie, Niepuu, n thezieliekevi tei hako khakeshüko la rei n pezie, siro n theja kekreikecüko se di hieko tsüyakezhako la rei puotei hanu n thezie we. Tsiedo ha hieko la puotei kemeyie puo, puotei kerükrü puo, hieko u n thezie mu n kekhrieko rükrashüliekevi, n ketsi keviko la n rükrashüliekevi, puotei hako khapie se di hieko tsükecüko la rei n pezie we. Niepuu n za nunu theja kekreikecü ngulieyakezhako, bahurei kishükinyi thejako rei ngulieya di, hieko tsiedo n za nunu mha ketsa keduo rei se vor mhodzü nu shüshütie. Niepuu no hako ha lieliecie. Sümia nie, u nou u nei di, kethe mo zo di, u nei sie di n za la nu mha kevi chütuo di, u dzie süthapie, mhavie bu nu shüsi, Niepuu, no n thuo si we, japie se di tsücie, u nou puotou chü di khashüyakezhamia, japie tsücie, siro hieko puo rhei kekreikecü, puo cha kekreikecü nu, hako ngulieya ru, Niepuu, khakeshümiako, lieciemia rei lievi, khashükam, thika thisü, theli kechümiako, Niepuu hieko sidi hieko puo rhei kekreikecü nu mha hako ngulieya le. Japie se di liecielie rhie chü di, liecielie rhie nunu ngulie di, se vor n thezie keshüko rei tsücie, liecielie rhie, rüsirünuoko, mhatho bu vi kehiekelie, puo si vü krakelie, si krie puo hie soru se rüvülieyakezha, theja vo süko gei voliecie. Niepuu khashükam nunu ngulieyakezhako shierei, japie se di, khashükam nu, u mhatho nu rei chü, kesorho rei chü tsü, kemiatho, kedietho se di, u bu u lietho chülieyakezha, theja vo gei voliecie. Theli the chü di ngulieyakezhako bu shierei, pramevikelie, puotou nu chü khriekelie, sidi chü kezivi we se di n zapu chü mu, mha kevikecü, u nyiekemo, theja vo u liethoko gei volie, themia hako gei voliecie. Niepuu siro puo cha kekreikecü, nunu ngulie di, thika thisü rei chü di ngulie di, se vor mecie, no u mhathoko nu ja shülie, u bu chü shü di, ngu krakelie, n ketsi kevi ngu sakelie, sidi n zapu kezha rei chükelie, theja vo hako gei voliecie. Tsiedo, kero die mha hako pfü kengu se vor n lietho chüshü we. No ja se di hako tsücie, mha kehoupuorei u za kiekeshü nu, u nei sie di, mha chüshüyakezha, hako ha la rei n theziewa uko kelhou nu ja shücie. A Niepuu, hieko siro hako se di, Niepuu, n dieliekevi, mhatho nu, mhachü votuo, pepra pevokecü pete nu medo kemhie chüliecie. A Niepuu sidi, se di puotou nunu chü kezhü sidi chülie, pepra pevokezhü nu khashüliekevi, theja mu mhasi rei sidi, seyakezhamiako rei tsüshü, Niepuu sidi hako lie tsü lie kriekecümia bu shierei, n theja kesa, n kekuo kesa rei ngulie sidi, n kekhrie nu lhou sa, kuo sakelie, n zapu chü sa kuokelie, süsü theja vo u tsokecümia gei voliecie, hako se di, mha kevikecü nu volie, Niepuu ketsa kediu zo, hieko dzie nu ketuo ki, mesa morei lievi, derei no hako ha chü kemesalie mu, chü penyi pekralie, sidi, n lietho nu, n kedi kecü lietho nu, mhachüshüliecie. Niepuu n kehoue kepele nyi di hakoha se di n thezie shüte ru, no n tuo hakoha se di medo kemhie chülietacie di, keze kenyü rhei di, Jisu Khrista za nu mhangu hako la n thezie shü mu chashüte we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Tsie Mili pfhe puo. Puo teigei nu cur, Down from His Glory, William E. Booth-Clibborn zokeshü tsali, Eno Vilabizo Suokhrie ki rünyü lalietuo. Baza se tsali rei shüketuo Eli Seyiejanuo Khezhie. Puo teigei nu cur, tsali tsa hakemhie. Puo teigei nu cur, kechachie u dze chü, kelakelieu cur, mu puo za sü Jisu. Puo thuo puo themia mhodzü rei rüso chü, a la kemenga di mhidzü pekru, a kide puo khrie, a kide puo rhu, tei niaki pete a la, pelhoukeshüu kela rei sashü, Niepuu kekuo puo gei chu ba. Puo teigei nu cur, kechachie u dze chü, kelakelieu cur, mu puo za sü Jisu. Puo thuo puo themia mhodzü rei rüso chü, a la kemenga di mhidzü pekru. A kide puo khrie, a kide puo rhu, a tei niakiu pete a la, pelhoukeshüu kela rei sashü, Niepuu kekuo puo gei chu ba. Kide rünuo di lhou zo shie a rhalie, khiso tei luo ze nu, mekrie meza kemo, Kepenuopfü nuo, puo kenyi rüya mo, zocu rüdi a pu kela a tsü. A kide puo khrie, a kide puo rhu, a tei niakiu pete a la, pelhoukeshüu kela rei sashü, Niepuu kekuo puo gei chu ba. Chümechie mo di, chüzie chüpfü di, themia nuo rhei chüpfü, pesi pengukeshü, sipie a ngulie, Kalvari gei rosuo, no sükezhau ze a siliete. A kide puo khrie, a kide puo rhu, a tei niakiu pete a la, pelhoukeshüu kela rei sashü, Niepuu kekuo puo gei chu ba. Sidi u kepele khapie u ketsüu mu chütseishüyakezha Jisu meho zolie khe. Helen Howard Lemmel zokeshü Jisu kitsa meholie, Turn Your Eyes Upon Jesus, tsali hau Junior CYE thenuko bu kelishütuo. Baza se tsali rheishüketuo, Elize Neituonuoü sü, tsali krüta chüshüketuo, Eno Vilobizo Suokhrie. Jisu kitsa meholie, no mezhie mu kemezhieya me, thedzü kezei rübeite me, kijü kezieu Jisu mehocie, kechu kelhuo kelhou ngulietuo. Jisu kitsa meholie, puo zie meho terüliecie. Puo kezie kevi pie n vashü ro, no kijü vie ngunyü motatuo. Hare, A kikha ki tha di ketou thaya. Kehoupuorei a pfhe si di kikha khrüshü ro, a puo ki le di puo ze hietuo, mu puo rei a ze hietuo. Pesikeshü 3:20. Eno Serienyü Kerütsü mu puo zeko kinu Cleveland Derricks zokeshü Just a Little Talk with Jesus, tsali hau kekra die nunu rünyü lalietuo. Baza se uko rei shüketuo, eno nu rhe se tuo Kire guitar, eno Sedevituo Kuocu kahom. I once was lost in sin, but Jesus took me in, and then a little light from heaven filled my soul. He met my heart in love and wrote my name above, and just a little talk with Jesus makes me whole. Now let us have a little talk with Jesus. Let us tell him all about our troubles. He will hear our faintest cry, and he will answer by and by. Now when you feel a little prayer will turn it, and you know a little fire is burning, you will find a little talk with Jesus makes it right. I may have doubts and fears, my eyes may fill with tears, but Jesus is a friend who watches day and night. I go to him in prayer, he knows my every care. And just a little talk with Jesus makes it right. Now let us have a little talk with Jesus. Let us tell him all about our troubles. He will hear our faintest cry, and he will answer by and by. Now when you feel a little prayer will turn it, and you know a little fire is burning, you will find a little talk with Jesus makes it right, makes it right. Now let us have a little talk with Jesus. Let us tell him all about our troubles. He will hear our faintest cry, and he will answer by and by. Now when you feel a little prayer will turn it, and you know a little fire is burning, you will find a little talk with Jesus makes it right, makes it right. The Lord is my light. Tsali hau Joseph M. Martin, Chieli 27 nunu zokeshü tsali puo. Tsie mia 80, Eli Kelesenuo Kedicu, Eli Medosanuo Khezhie, Eli Silivinuo Khezhie, Eno Mengubizo Suokhrie, Eno Viphretuo Khezhie, Eno Vilabizo Suokhrie, Eno Rokokeduo Sote, mu Eno Nunengutuo Khezhie uko kinu tsali hau kekra die nunu rünyü lalietuo. Jihova sü a kezieu mu a kelakelieu, a supuo preita. Jihova sü a kelhou kekuou zo, a supuo preita. Hallelujah, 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 hallelujah. The Lord is my light and my salvation. Oh, I will rejoice, I will rejoice. The Lord is my rock, my strong foundation. Oh, I will rejoice, I will rejoice. Hallelujah. With every breath I sing his praise. With all my heart I seek his ways. I will rejoice for all my days. I will rejoice in the Lord. I will rejoice in the Lord. The Lord is the hope of every nation. Oh, I will rejoice, I will rejoice. The Lord is the light of all creation. Oh, I will rejoice, I will rejoice. Hallelujah. With every work I praise his name. With every word I shout his fame. With every song I will proclaim. I will rejoice in the Lord. I will rejoice in the Lord. I will rejoice. I will rejoice. The Lord God is faithful, his word is my sight. My heart always grateful rejoices in his light. His power and majesty, his wisdom Christian mystery, mystery greater and higher, deeper and wider, reaching from the earth to heaven's shore, reaching from the earth to heaven's shore. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The Lord is my light and my salvation. Hallelujah. Oh, I will rejoice, I will rejoice. Hallelujah. The Lord is my rock and my foundation. Hallelujah. Oh, I will rejoice, I will rejoice. Hallelujah. With every word I sing his praise. With all my heart I seek his ways. I will rejoice for all my days. I will rejoice in the Lord. I will rejoice in the Lord. I will rejoice in the Lord, hallelujah. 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 I will rejoice. Hallelujah. Tsiedo kehou nu kelishüketuo tsali thelau, Kekhrie se Niepuu lie chü, tsali hau Robert L. Edwards zokeshü puo, mu Eno Kethosetuo Sachü bu thuyie chüpie Tenyidie nu chüshü. Kekhrie se Niepuu lie chü, tsali hau Junior CYE Choir bu kelishütuo, Eno Mengubizo Suokhrie bu tsali krüta chüshütuo. Baza se tsali reishüketuo, Elise Januo Khezhie.